mi Deus, et discerne causam meam dicente non sancta. Abomine iniquo et doloso eripere me, quia tu es Deus meus, et fortitudo mea. Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Iudica me, Deus, et discerne causam meam dicente non sancta. Abomine iniquo et doloso eripere me, quia tu es Deus meus, et fortitudo mea.